Shalom dan selamat pagi semua. Puji Tuhan kerana diberi kesempatan untuk berkongsi firman Tuhan pada pagi hari ini. Nah, walau di mana anda berada pada pagi hari ini, yang berada di dalam negara ataupun di luar negara, doa saya agar kita semua berada dalam keadaan baik, sehat dan penuh sukacita. Haleluya. Nah, dalam beberapa hari kebelakangan ini, kita melihat jumlah pesakit COVID yang baru dijangkiti masih mencatatkan jumlah yang sangat tinggi. Siapa menyangka bahawa kita akan mengalami pandemik ini sehingga hari ini? 2 hari lagi kita akan menyambut Hari Kebangsaan. Bererti berakhirlah bulan Ogos. Pada awalnya, kita menyangka pandemik akan berakhir pada bulan April. Namun bulan Mei, kita dikejutkan dengan arahan Perintah Kawalan Pergerakan yang menyebabkan kita semua perlu melakukan semua pekerjaan kita dari rumah. Nah, awal tahun ini mungkin ada di antara kita yang telah bersedia dengan beberapa rancangan untuk tahun ini. Kerana tahun lepas kita telah mengalami lockdown yang panjang, kita mungkin merancang untuk keluar bercuti, keluar berjalan-jalan bersama dengan keluarga, dan mungkin ada di antara kita yang mempunyai rancangan untuk berkahwin, melanjutkan pelajaran atau mencari pekerjaan baru tahun ini. Tetapi melihat keadaan semasa, beberapa rancangan kita mungkin harus ditangguhkan. Nah, bercakap tentang rancangan, hari ini saya ingin mengajak kita melihat bagian dari firman Tuhan yang diambil dari Yakobus pasal 4 ayat 13 hingga ayat yang ke-17. Yakobus 4 ayat 13 hingga ayat yang ke-17. Mari kita baca bersama-sama. Jadi sekarang, hai kamu yang berkata, hari ini atau besok kami berangkat ke kota Anu dan di sana kami akan tinggal setahun dan berdagang serta mendapat untung, sedang kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Apakah arti hidupmu? Hidupmu itu sama seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Sebenarnya kamu harus berkata, jika Tuhan mengkehendakinya, kami akan hidup dan berbuat ini dan itu. Tetapi sekarang, kamu memegahkan diri dalam congkakmu dan semua kemegahan yang demikian adalah salah. Jadi, jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Dalam bahagian ini, Yakobus sedang berbicara tentang merancang. Nah, Yakobus bukan menghalang orang dari membuat rancangan. Nah, rancangan untuk masa depan itu tidak salah. Apa yang ditegur oleh Yakobus adalah rancangan yang keluar dari hati yang memegahkan diri dan congkak. Seolah-olah mereka mempunyai kuasa atas hidup mereka. Nah, mungkin ada di antara kita berkata bahawa ini menunjukkan seseorang itu mempunyai keyakinan diri. Nah, sememangnya keyakinan diri penting dalam melakukan sesuatu dan memastikan setiap usaha mencapai kejayaan. Namun, keyakinan yang berdasarkan kemampuan manusia berarti kita tidak mengandalkan Tuhan atau tidak berharap kepada Tuhan. Dan di Yakobus pasal yang keempat ayat yang ke-6 berkata, tetapi kasih karunia yang dianugerahkannya kepada kita lebih besar daripada itu. Kerana itu, ia katakan, Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Orang yang congkak atau sombong tidak mengandalkan Tuhan. Nah, biasanya mereka mengandalkan kepintaran, pengalaman, atau keuangan mereka. Nah, itulah sebabnya Tuhan menentang orang-orang yang congkak ini. Tapi orang yang rendah hati selalu mengandalkan Tuhan dan menyerahkan hidupnya di bawah kekuasaan Tuhan. Nah, perhatikan apa kata Yakobus. Hai kamu yang berkata, hari ini atau besok kami berangkat ke kota Anu dan di sana kami akan tinggal setahun dan berdagang serta mendapat untung. Nah, orang yang berkata demikian menurut Yakobus adalah orang yang congkak. Kerana mereka telah merencanakan bila dia akan berangkat, ke mana dia akan pergi, berapa lama dia akan pergi ke tempat itu, dan akhirnya dia sangat yakin mendapat keuntungan. Seolah-olah mereka mempunyai kuasa dalam menentukan setiap rencana mereka itu akan terjadi. Nah, membuat perancangan sememangnya tidak salah, ya. Tidak salah.
Nah, ada satu statement yang mengatakan, if you fail to plan, you are planning to fail. Nah, gagal merancang bermaksud kita merancang untuk gagal. Nah, tidak ada siapapun di dunia ini yang merancang untuk gagal, betul? Namun, jika kita tidak merancang hidup kita, maka kita akan mengalami banyak kegagalan. Nah, sememangnya kita harus merancang hidup kita kerana tanpa perancangan kita tidak dapat mencapai sesuatu di dalam hidup kita. Namun, perancangan yang dibuat dengan bergantung kepada kekuatan dan hikmat kita sendiri adalah memegahkan diri dan sombong pada pandangan Tuhan. Dan ini adalah salah, ya. Nah, saya ada seorang kawan yang diajak berniaga ataupun mengikut satu perniagaan MLM oleh rakan lamanya. Dan setelah mendengar penjelasan daripada rakan lamanya itu, dia pun membuat loan dari bank dan membayar membership dan membeli produk tersebut. Nah, kalau didengar plan yang dikongsikan oleh rakan lamanya itu memang sangat menarik. Tapi pada hakikatnya plan tersebut sukar untuk dilaksanakan oleh kawan saya. Nah, apa yang terjadi? Akhirnya produk yang dia jual tidak dibayar oleh customer dan akhirnya kawan saya sendiri yang terpaksa membayar pinjaman yang dia buat di bank. Nah, apa yang kawan saya lakukan ini adalah contoh perancangan yang bergantung kepada kekuatan diri sendiri. Dia merasakan dia mampu untuk menjalankan bisnes ini tanpa berfikir panjang. Nah, bukan saya katakan menceburkan diri dalam perniagaan berbentuk MLM adalah salah ataupun tidak bagus. Nah, jangan salah faham ya. Nah, ada banyak orang yang saya kenal berjaya dalam perniagaan berbentuk MLM juga. Nah, apa yang saya cuba sampaikan adalah jangan kita terburu-buru dalam melakukan sesuatu. Kita harus berdoa dan mendapatkan pandangan atau nasihat daripada orang yang lebih arif supaya kita berjaya dan tidak menghadapi kesusahan di masa hadapan. Nah, inilah yang dihadapi oleh rakan saya. Nah, itu adalah satu pelajaran yang sangat penting ya di dalam hidup dia dan juga saya sebagai kawan yang mengenali dia. Nah, hari ini saya ingin mengajak kita merenungkan pertanyaan Yakobus ini. Apakah arti hidupmu? Yakobus menggambarkan hidup kita seperti uap. Nah, di dalam ayat yang ke-14 tadi dari yang kita baca, Yakobus berkata, sedang kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Apakah arti hidupmu? Hidupmu itu sama seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Dalam terjemahan baru Indonesia ini, mereka menggunakan istilah uap. Tetapi jika kita melihat istilah yang digunakan di dalam NIV adalah mist, yaitu kabus. Nah, kabus adalah uap air yang terbentuk pada malam hari kerana keadaan yang sejuk dan akan lenyap ketika matahari semakin terik. Nah, mari kita perhatikan apa yang cuba Yakobus sampaikan ketika dia menyamakan hidup kita kepada uap ataupun kabus. Nah, yang pertama adalah manusia tidak berkuasa menentukan hidupnya sendiri. Nah, Yakobus berkata, sedang kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Nah, kita adalah manusia yang lemah, yang tidak mempunyai kuasa untuk menentukan apa yang terjadi di dalam hidup kita. Kita hanya mampu memastikan apa yang terjadi saat ini. 5 menit atau 10 menit ke depan pun kita tidak mempunyai kuasa atau kawalan ke atasnya. Nah, contoh paling mudah ya. Semalam saya meminta adik saya untuk keluar membeli barang makanan yang kami akan masak untuk hidangan sebelah malam. Nah, waktu itu lebih kurang jam 2 petang. Setelah menyenaraikan barang-barang yang perlu dibeli, adik saya sedang bersiap-siap untuk keluar. Dan ketika dia mencari beg yang akan digunakan untuk membawa barang-barang yang telah dibeli itu nanti kan. Nah, tiba-tiba hujan turun dengan lebat. Maka rancangan untuk keluar rumah terpaksa ditunda sehingga hujan reda, iaitu lebih kurang dalam jam 6 petang. Nah, ini membuktikan kita tidak berkuasa untuk mengawal apa yang terjadi di dalam hidup kita, meskipun 5 minit ke depan. Nah, Amsal 27 ayat yang pertama berkata,
Janganlah memuji diri kerana esok hari, kerana engkau tidak tahu apa yang akan terjadi pada hari ini. Nah, Amsal mengingatkan kita agar tidak menyombongkan diri atau membanggakan diri kerana kita tidak dapat memastikan apa yang terjadi pada hari esok. Nah, ini mengingatkan saya kepada cerita seorang kaya di dalam Lukas pasal yang ke-12 ya. Lukas 12 ayat 16 hingga ayat 21. Kemudian ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan, katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku dan aku akan mendirikan yang lebih besar dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu, aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu, dan apa yang telah kau sediakan untuk siapakah itu nanti? Nah, demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Nah, orang ini sangat kaya, tanahnya banyak dan penghasilannya juga banyak. Bayangkan tempat menyimpan hasil dan hartanya yang sedia ada tidak mencukupi sehingga dia perlu membina tempat yang lebih besar lagi. Nah, orang kaya ini bermegah kerana kekayaannya dan kerana dia mempunyai banyak harta, dia sombong seolah-olah dia berkuasa untuk menentukan apa yang terjadi di hari depan. Nah, dia sudah merencanakan untuk bersenang-senang, tidak perlu stres, tidak perlu memikirkan apa-apa dalam hidup dia. Nah, hanya perlu RTM, rehat, tidur, makan. Kerana dia sangat kaya. Ya. Namun, di ayat ke-20, apa yang terjadi? Nah, pada malam itu Tuhan mengambil nyawanya. Nah, siapakah kita yang boleh melawan kekuasaan Tuhan? Walaupun orang ini sangat kaya, banyak harta, namun dia juga tidak mempunyai kuasa untuk memastikan dan menikmati kekayaannya itu. Nah, dari cerita ini jelas sekali kita tidak mempunyai kuasa untuk menentukan apa yang berlaku dalam hidup kita. Nah, kita bahkan tidak mempunyai kuasa untuk memastikan bahawa kita masih bernafas hari esok. Kita manusia yang lemah, yang tidak mempunyai kuasa langsung ke atas hidup kita. Nah, hanya Tuhan yang berkuasa dan dapat mengawal hidup kita. Amen. Nah, yang kedua, Yakobus menyamakan hidup kita kepada wap ataupun kabus kerana hidup ini hanya sementara. Ya, hidup ini hanya sementara. Yakobus berkata di ayat yang ke-14, hidupmu itu sama seperti wap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Seperti kabus yang akan segera hilang ketika terik matahari bersinar, sesungguhnya kehidupan kita di dunia ini juga demikian. Hanya sementara dan tidak kekal. Kehidupan kita di dunia ini akan berakhir. Nah, hidup ini sukar untuk dijangka. Berapa lama kita berada di dunia ini, tiada siapa yang tahu. Kematian tidak mengenal usia. Ada yang muda, aktif bersukan dan kelihatan sehat. Tiba-tiba boleh jatuh dan meninggal dunia. Nah, uncle saya ada seorang kawan yang masih muda, awal 30-an, dan mereka ini sebenarnya sangat aktif bersukan dan juga mereka menjaga pemakanan. Dan mereka suka berkumpul dan bermain badminton bersama-sama. Nah, ada satu hari ketika mereka sedang bermain badminton, tiba-tiba kawan mereka ini rebah dan tidak sedarkan diri. Ketika mereka membawa dia ke hospital, di hospital dia disahkan meninggal dunia disebabkan serangan jantung. Nah, masih muda, awal 30-an. Nah, inilah yang Yakobus maksudkan. Hidup ini hanya sementara seperti kabus. Tidak kira usia kita, status kita, kedudukan kita, kepercayaan kita, atau jumlah harta yang kita miliki. Apabila masa kita habis,
kita akan meninggalkan dunia ini. Nah, apalagi dalam pandemik yang kita hadapi sekarang. Orang yang kita lihat hari ini sehat, kuat, boleh saja meninggal dunia 14 hari kemudian. So, hidup kita ini sangat fragile. Bila-bila masa kita boleh meninggalkan dunia ini tanpa sebarang tanda. Ya. Nah, jadi jika kita bertanya, jika kita tidak mempunyai kuasa menentukan apa yang terjadi dalam hidup kita, dan hidup kita seperti kabus, sebentar saja ada kemudian menghilang, apakah arti hidup ini? Nah, mungkin juga sepanjang pandemik ini kita bertanya, apakah arti hidup saya? Kerana apa yang saya rencanakan semua tidak jadi, tidak berjalan seperti yang saya rencanakan. Nah, sehingga kita merasa kecewa, kita rasa putus asa. Nah, dari firman Tuhan yang kita baca tadi, mari kita lihat apakah yang memberi arti di dalam hidup kita. Ya. Yang pertama, hidup kita menjadi lebih berarti jika rencana kita berada di dalam rencana Tuhan. Ayat ke-15 berkata, sebenarnya kamu harus berkata, jika Tuhan mengkehendakinya, kami akan hidup dan berbuat ini dan itu. Jika Tuhan mengkehendaki. Nah, ini bermaksud berserah kepada kehendak Tuhan. Apabila kita menyerahkan rencana kita kepada Tuhan, maka kita mengizinkan rencana Tuhan yang terlaksana. Kita masih merencanakan rancangan yang ingin kita lakukan, namun kita menyerahkan kepada kehendak Tuhan yang terlaksana. Berarti ketika kita menyerahkan setiap rencana kita kepada Tuhan, kita menghidupi rencana Tuhan di dalam hidup kita. Dan kita selalu memikirkan, adakah apa yang kita rencanakan adalah sesuatu yang ada di hati Tuhan? Jika ya, sudah pasti Tuhan menyertai rencana kita dan memastikan ia berjalan dengan baik. Nah, Amsal 16 ayat 3 berkata, serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Nah, maksud Amsal ini adalah, apabila kita merencanakan sesuatu dan kita menyerahkan perbuatan kita kepada Tuhan, maka Tuhan akan memurnikan motivasi kita dan akan memberkati usaha kita. Dan di Amsal 19 ayat yang ke-21 juga berkata, banyaklah rencangan di hati manusia, tetapi keputusan Tuhanlah yang terlaksana. Nah, Amsal ini berkata, kita boleh merancang banyak perkara, namun kita harus sedar akhirnya kehendak Tuhanlah yang akan terlaksana. Oleh itu, kita harus merendahkan diri dan terus-menerus menyerahkan setiap rencana kita kepada Tuhan. Dan di dalam setiap rencana kita harus pastikan ia menurut kehendak Tuhan, bukan bertentangan dengan kehendak Tuhan. Nah, kita manusia yang tidak berkuasa menentukan apa yang terjadi dalam hidup kita. Bahkan hidup kita ini juga adalah sementara. Jadi, haruskah kita membiarkan hidup kita ini berlalu begitu saja? Saudara, ketika kita menyadari bahwa hidup ini hanya sementara, kita harus memperhitungkan apa yang berharga di dalam hidup kita yang sementara ini. Ya, dan kita harus menilai, kita harus melihat apakah perkara yang mempunyai nilai yang kekal, dan kita membuat rencana ke arah perkara yang kekal itu. Dan sekiranya kita ingin mencari arti hidup ini, kita harus datang kepada Tuhan dan menyerahkan rancangan kita kepadanya. Hanya Tuhan yang dapat memberi makna bagi kehidupan kita. Nah, ada dua perkara yang kekal di dalam hidup ini, yaitu firman Tuhan dan jiwa manusia. Dan jika kita ingin hidup kita berarti, rencana kita haruslah mengarah kepada kekekalan dan bukan kepada apa yang sementara atau yang akan binasa. Ya, memang benar hidup kita ini sementara, namun kita harus menggunakan kesempatan yang ada untuk mendapatkan apa yang kekal. Invest kehidupan kita yang sementara ini untuk mendapatkan sesuatu yang kekal. Nah, itulah sebabnya kita selalu mendorong jemaat kita untuk membaca firman Tuhan dan menjangkau jiwa-jiwa serta menjaga jiwa-jiwa yang dipercayakan kepada kita.
Ini adalah investment kita yang boleh kita bawa kepada kekekalan. Ya, sebenarnya tidak susah untuk melakukan hal ini jika kita benar-benar menginginkannya. Dalam sehari kita ada 24 jam. Dan jika kita mengasingkan, menghususkan, mungkin tidak lama, 20 hingga 30 menit setiap hari untuk membaca firman Tuhan, berkongsi firman Tuhan, dan saling mendoakan. Ya, saya rasa itu adalah satu permulaan yang baik. Nah, sempena 40 hari doa dan puasa ini, marilah kita menggunakan kesempatan ini untuk menjangkau jiwa-jiwa yang memerlukan Tuhan. Ya, di dalam Yakobus 1 ayat 21 hingga 23 berkata, peliharalah dirimu demikian dalam kasih Allah sambil menantikan rahmat Tuhan kita, Yesus Kristus, untuk hidup yang kekal. Tunjukkanlah belas kasihan kepada mereka yang ragu-ragu. Selamatkanlah mereka dengan jalan merampas mereka dari api. Tetapi tunjukkanlah belas kasihan yang disertai ketakutan kepada orang-orang lain juga. Dan bencilah pakaian mereka yang dicemarkan oleh keinginan-keinginan dosa. Nah, dari ayat ini, firman Tuhan mengingatkan kita, bukan saja kita harus memastikan kita diselamatkan, kita juga harus memastikan orang di sekitar kita turut diselamatkan. Kita harus merebut, merampas mereka dari masuk ke dalam hukuman yang kekal. Nah, saya masih ingat sebelum pandemik ini bermula, jika saya mempunyai kesempatan untuk shopping ke mall ataupun duduk makan di kedai makan bersama dengan Pastor Nisa, mata kami selain mencari barang yang ingin kami beli, kami selalu melihat, memperhati kalau ada orang kita yang dari Borneo bekerja di situ. Sebab Pastor Nisa dia mempunyai karunia untuk memulakan perbualan dengan sesiapa saja. So, saya biasanya akan memperhati dan belajar dari dia. So, kadang-kadang rupa mereka sama seperti orang kita. Tetapi bila kita bawa mereka berbual, rupanya mereka adalah dari negara jiran. So, kami tidak kisah, asalkan mereka boleh memahami apa yang kami katakan, puji Tuhan. Ya. Nah, kami sangat teruja ketika dapat mengenali mereka, dapat bertanya keadaan mereka. Nah, bukan saja bertanya tentang keadaan mereka secara jasmani, tetapi juga bertanya keadaan rohani mereka. So, dari perbualan itu, kami akan mengajak mereka untuk hidup di dalam komuniti orang percaya. Dan tidak lupa juga kami mendoakan mereka. So, walau di mana kita berada, kita harus sentiasa bersedia mencari jiwa-jiwa yang memerlukan Tuhan. Nah, mungkin Anda mempunyai teman-teman yang memerlukan Tuhan. Jadi jangan lepaskan peluang. Rebut mereka daripada hukuman yang kekal. Amen. Nah, hidupi rencana Tuhan di dalam hidup kita. Nah, yang kedua, hidup kita jadi bererti jika kita melakukan kebaikan. Nah, akhir dari bahagian teks ini, Yakobus berkata, jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Sekali lagi, jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik, tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Wow, ini sangat serius. Pernahkah kamu mendengar orang berkata, melakukan kebaikan adalah pilihan, kerana perbuatan baik tidak menyelamatkan kita. Apa yang penting, kita harus percaya kepada Yesus, kita pasti diselamatkan. Ya, memang benar, tidak salah. Ya, tetapi ini kurang tepat. Kerana memang kita tidak diselamatkan oleh perbuatan baik kita, tetapi sebagai orang yang diselamatkan, perbuatan baik adalah sesuatu yang kita hasilkan kerana kita telah diselamatkan. Nah, Yesus berkata di dalam Matius pasal yang ke-5, kita adalah terang dan garam dunia. Nah, perbuatan baik yang kita lakukan bukan untuk mendapatkan keselamatan, tetapi tujuannya adalah agar Bapa kita yang di syurga dimuliakan. Nah, salah satu daripada buah roh adalah kebaikan. Dan bagi orang yang percaya, jika kita tidak melakukan kebaikan, kita perlu pertanyakan,
Adakah kita benar-benar telah menerima Yesus sebagai Juru Selamat? Hidup di dalam Yesus berarti kita sepatutnya menghasilkan buah roh dan bukan buah kedagingan kita. Amen. Di dalam Ibrani pasal yang ke-10, ayat yang ke-24 dan ayat yang ke-26. Ayat yang ke-24 berkata, "Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik." Dan ayat yang ke-26 berkata, "Sebab jika kita sengaja berbuat dosa sesudah memperoleh pengetahuan tentang kebenaran, maka tidak ada lagi korban untuk menghapus dosa itu." Wow, bahagian firman Tuhan ini sangat serius. Kita diingatkan untuk saling memperhatikan, bukan hanya memperhatikan diri kita sahaja, tetapi memperhatikan orang lain juga. Memperhatikan sesama bukan hanya dalam kasih, tetapi juga dalam pekerjaan baik. Jika kita tahu apa yang baik, tetapi tidak melakukannya, maka kita telah berdosa. Nah, ini kerana setelah mengetahui kebenaran, tetapi tidak melakukan sesuai kebenaran itu, berarti kita memberontak terhadap perintah Allah. Dan memberontak terhadap perintah Allah adalah dosa. Dan firman Tuhan ini mengingatkan kita, kalau kita sengaja berbuat dosa, maka tidak ada korban yang dapat menghapus dosa itu. Nah, ini sangat serius, tidak boleh kita pandang ringan. Ya. Dan Yakobus mengingatkan kita, jika kita membuat perancangan, haruslah kita merencanakan apa yang baik. Termasuklah merencanakan rencana kita dengan kerendahan hati yang berserah sepenuhnya kepada Tuhan. Nah, berbuat baik kadang-kadang tidak memerlukan modal yang besar. Kita lakukan apa yang kita mampu. Nah, sebagai contoh, sepanjang pandemik ini, kita memperhatikan keperluan orang yang dekat dengan kita, ahli life group kita, housemate kita, ataupun jiran-jiran kita. Nah, mungkin ada yang memerlukan bantuan keuangan, mungkin ada yang memerlukan bantuan doa, atau setakat hadir menjadi pendengar yang setia. Itu sudah cukup memberi bantuan kepada mereka. Dan kita lakukan apa yang kita mampu. Nah, sebagai contoh di sel Life Fam, nah, ketika ada ahli sel yang dijangkiti COVID, saya sangat diberkati dengan keprihatinan setiap ahli sel. Dari persekutuan bapak-bapak manis dan juga persekutuan wanita Life Gems. Ya, mereka bersatu hati datang berdoa melalui Zoom dengan tidak putus-putusnya. Ada juga yang datang menghantar bantuan makanan secara pribadi. Ada juga yang memberi bantuan keuangan secara pribadi dan juga melalui sel. Nah, saya sangat terdorong dengan apa yang mereka lakukan. Dan saya percaya kerana keprihatinan mereka, keluarga yang di dalam kesusahan mendapat kekuatan, mendapat pertolongan. Nah, inilah yang memberikan erti dalam hidup kita, mengasihi sesama, memperhatikan sesama, melakukan apa yang baik bagi sesama. Dan bukan hanya fokus kepada diri kita sahaja. Ya. Nah, oleh itu marilah kita memberi erti kepada hidup kita. Mungkin hidup kita tidak lama dan kita tidak mempunyai kuasa untuk menentukan apa yang terjadi di dalam hidup kita. Namun, mari kita menggunakan waktu yang kita ada untuk menghidupi rencana Tuhan dalam hidup kita dan melakukan kebaikan agar nama Tuhan dimuliakan. Amen. Nah, ketika mempersiapkan apa yang ingin saya sampaikan pada hari ini, saya merenung sejenak. Adakah hidup saya sudah melakukan apa yang diajar oleh bahagian firman Tuhan ini? Adakah hidup saya sudah mempunyai erti? Nah, jika hari ini Tuhan menjemput saya pulang, adakah saya akan ada penyesalan? Nah, bagaimana pula dengan Anda? Adakah hidupmu sudah memiliki erti? Nah, pagi hari ini mari kita merenungkan, adakah hidup kita sudah memiliki erti? Nah, jika belum, mari kita datang kepada Tuhan, membawa hidup kita kepada Tuhan, merendahkan diri kita di hadapan Tuhan, agar rencana Tuhan terlaksana di dalam hidup kita. Dan yang kedua, jika kita tahu berbuat baik, tetapi kita sengaja tidak melakukannya, mari kita bertaubat, saudara. Mulai hari ini, mari kita setia melakukan apa yang baik.
Amen. Nah, jika Anda ingin meresponi firman Tuhan pada pagi hari ini, angkat tanganmu dan saya ingin berdoa bagi Anda. Haleluya. Haleluya Bapa di surga, terima kasih Tuhan buat firman-Mu pada pagi hari ini yang mengingatkan kami agar merendahkan diri kami, menyerahkan rencana kami kepadamu, serta melakukan apa yang baik di hadapan-Mu ya Bapa. Bapa, Engkau melihat tangan-tangan yang diangkat kepadamu. Ampuni kami jika kami sombong dan mengira kami mampu melaksanakan rencana kami tanpa Engkau. Kami datang pagi hari ini Tuhan ingin menyerahkan segala rencana kami ke dalam tangan-Mu. Kiranya Engkau memberkati rencana kami. Demikian juga Tuhan kami ingin memohon agar Engkau mengampuni kami. Sekiranya kami lalai dalam melakukan apa yang baik dan benar di hadapan-Mu ya Bapa. Ampuni kami Tuhan. Ampuni kami Bapa. Ajar kami Tuhan untuk setia mengasihi sesama kami, melakukan apa yang baik dan benar bagi kemuliaan nama-Mu Yesus. Haleluya Bapa. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus saya berdoa agar Engkau Tuhan memberikan kami kekuatan di setiap waktu. Haleluya, haleluya. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Haleluya. Rencana-Mu sentiasa baik dalam hidup kami Bapa. Engkau yang menjadikan hidup kami bererti. Sekali lagi Bapa, kami bersyukur buat firman-Mu yang telah kami dengar pada pagi hari ini. Hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu mungkin terbatas, namun Roh Kudus-Mu Tuhan akan terus memberi pengertian kepada setiap yang mendengar firman-Mu pada pagi hari ini. Haleluya. Jemaat Tuhan, sebelum kita mengakhiri ibadah kita pada pagi hari ini, mari kita berdoa, angkat tanganmu dan terimalah berkat daripada Tuhan. Haleluya. Bapa, Engkau memberkati setiap anak-anak-Mu yang datang di hadirat-Mu pada pagi hari ini, dalam setiap usaha mereka, studi mereka, keluarga mereka ya Bapa. Engkau akan berkati. Jika ada yang dalam kelemahan tubuh, Engkau akan memberi kekuatan baru. Yang letih lesu dan berbeban berat, Engkau akan memberikan kelegaan. Dan yang berhadapan dengan masalah, Engkau akan memberikan jalan keluar. Haleluya, haleluya. Jemaat Tuhan, Tuhan memberkati
engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Haleluya, haleluya. Jemaat Tuhan, damai Kristus menyertai kita sekarang sampai selama-lamanya. Amen, amen, haleluya, haleluya. Nah, sekali lagi terima kasih kerana menyertai ibadah kita pada pagi hari ini. Dan jangan lupa we pray kita pada malam Rabu 8.30 malam dan hari Sabtu 8 pagi. Dan still worship kita pada hari Ahad pada pukul 8 pagi. Mari bersama-sama kita berdoa bagi negara kita dan bangsa kita. Haleluya. Dan sekiranya anda memerlukan maklumat lanjut, anda boleh layari website kami sablife.my ataupun lawatlah social media kami ya. Alright, itu saja. Tuhan Yesus memberkati. Jumpa lagi anda pada minggu hadapan. Bye.